Vinaka e tiko ga vua na Kalou ni siga vinaka nikua. Baleta ko Jisu na iwali ni leqa kece ga. Nomu itavi na vakabauta, nona itavi na Kalou na cakacaka mana. Whatever problem, financial problem, or maybe sickness of any kind, because miracle do happen. Praise the Lord. Vakabula tiko yani ena mataka ni siga vinaka nikua vei keda kece sara eda sema tiko mai ena mataka ni siga nidai ena vuku ni porokaramu na Miracles Do Happen. Ena mataka ni siga vinaka nikua vei keda da sarasara tiko mai ena Mai Television ena mataka nikua, vakatalega kina vei keda eda login tiko mai ena vuku ni Mai TV Facebook. Au taura tiko na gauna oqo meu kidavaka tiko na nomuni bula ena yaca talei ni Gone Turaga ko Jisu Karisito. Sa na vagolei tale ga na veikidavaki ena mataka ni siga nidai vua na Gone Turaga na Peresitedi ni noda matanitu o Viti ena mataka ni siga nikua, Brigadier Joji Konrote, kei na nomuni matavuvale. Au sa taura tiko na gauna oqo meu vakabula tiko yani ka veikidavaki tiko yani ena yaca mana, ena yaca lagilagi ni Gone Turaga o Jisu Karisito ena mataka ni siga nidai. Sega tale ni guilecava meu na kidavaka tale ga vei kemuni na liga ni veiqaravi ena valenivolavola ni Peresitedi ni veiqaravi tu ena veisiga, ena veibogi. Au taura tale ga na gauna oqo meu vakavinavinakataka vakalevu na veiqaravi ena vuku ni noda matanitu lomani ko Viti. Sa vakavinavinakataki vakalevu, malo vakalevu a veiqaravi. Vinaka vakalevu na vosota tu na itavi e qaravi tiko ena kena sagai me tokoni tiko, tarai cake na noda matanitu ena mataka ni siga vinaka nikua. Au sega tale ni guilecava na gauna oqo, au sa na vagolea tale ga na veikidavaki vua na Gone Turaga na Prime Minister ni noda vanua, Commodore Frank Bainimarama, vaka kina na nomuni radini vale kei na nomuni matavuvale ena siga vinaka edaidai. Vinaka vakalevu na bula ni veiliutaki, vinaka vakalevu na bula ni vakatulewa, na kena cicivaki tu, liutaki tiko na noda vanua lomani ko Viti. Sega ni rawarawa na itavi, ia sa vakanuinui vinaka tu yani, vakavinavinakataki vakalevu ena kena liutaki tiko na noda matanitu lomani ko Viti. Vakatalega kina vei keda kece sara na ministers eda veiqaravi, vei keda kece sara na assistant ministers, vaka kina vei keda na veivunivola tudei eda veiqaravi ena veiministry taucoko ni matanitu, vaka kina na nomuni vukevuke na deputy permanent secretaries, vei kemuni na CEO ni veikabani, na vei private sectors, na vei NGOs, vaka kina vei kemuni kece sara na liga ni veiqaravi, se da veiqaravi na matanitu, se da veiqaravi na kabani, se da veiqaravi na private sector se NGOs. Au sa taura tiko tale tiko ga na gauna oqo meu vakavinavinakataka, vakabula tiko yani ena siga vinaka nikua, vakauasivi vei kemuni dau sema tiko mai ena vuku ni porokaramu na Miracles Do Happen ena vei 11 na kaloko ki na 12. Sa vagolei tiko yani na vakavinavinaka kei na veikidavaki ena mataka ni siga vinaka nikua. Sega tale ni guilecava na kidavaka tale tiko ga vei kemuni na noda turaga bale, vei kemuni na ratu, vei kemuni na bulou, vei kemuni na yadi, vei kemuni na turaga ni koro ena yasana e 14 ni noda vanua. Matanitu e tolu, Kubuna, Burebasaga kei na Tovata, vaka kina na yasana e 14 ni noda vanua. Ena mataka ni siga vinaka nikua, 195 na kena tikina, 1193 na kena veikorokoro vakaviti e registataki. Sega tale ga ni wili kina vei kemuni kece sara na veitikotiko vagalala se na settlements. Vanua cava ni sema tiko mai kina, ni sarasara tiko mai ena Mai Television ena mataka nikua, se ni sarasara tiko mai na Facebook ena mataka ni siga edaidai, yasana e 14 cava ni noda vanua. Au sa kidavaka tiko na nomuni bula ena yaca talei ni Gone Turaga o Jisu Karisito. Vakavinavinakataki vakalevu na noda dau sema tiko mai, na noda dau sarasara tiko mai ena veisiga kece vakaoqo mai na 11 ki na 12. Sa vagolei tale ga na veikidavaki ena mataka ni siga vinaka nikua ki na isoqosoqo lotu, veitacini vaKarisito ena mataka ni siga edaidai. Vei kemuni kece sara na qase levu ni veisoqosoqo lotu vaKarisito, vei kemuni na radini qase levu, nomuni matavuvale, sa vakavinavinakataki vakalevu na veiliutaki, vinaka vakalevu na kena tutaki tiko na cakacaka ni matanitu ni Kalou ena noda vanua lomani ko Viti ena mataka ni siga nikua. Ena mataka ni siga edaidai sa vagolei tiko yani na vakavinavinaka, vinaka vakalevu na veiliutaki vinaka, vinaka vakalevu na kena cuqeni, na kena tutaki tiko na cakacaka ni matanitu ni Kalou ena veitaba ni were cava eda veiqaravi kina. Sa vagolei tiko yani na veikidavaki, sa vagolei tiko yani na vakavinavinaka ena teveli, na vatavata ni veiqaravi ena Mai Television ena mataka ni siga vinaka nikua, ena vuku ni itavi lelevu lalai eda qarava tiko ena veisiga, ena veibogi. Dina mada ni levu na gauna eda lako curuma na vosa, na dusi, na vakalelewa. Sa vagolei tiko yani na vatavata oqo na mataka nikua na vakavinavinaka levu vei kemuni kece sara na veiliutaki ena veisoqosoqo lotu, veitacini vaKarisito, vaka kina vei kemuni na ivavakoso eda sema tiko mai. Porokaramu cava eda vakaitavitaki keda kina ena mataka nikua, sa vagolei tiko yani na veikidavaki, na vakavinavinaka ena mataka ni siga nikua. Sega tale ni guilecava, mataka ni siga edaidai au na kidavaka tale ga na nomuni bula kece sara na luve i Viti ni sa gole tu yani ena veivanua eso ni sema tiko mai ena Facebook se na ni live tiko mai na Mai TV na mataka nikua. Vei kemuni kece sara na liga ni lawa ni sa lai tu yani na veiyasai vuravura eso na vu ni veiqaravi ni veisaututaki. Vei kemuni na liga ni wau ni noda vanua ena mataka ni siga nikua. vanua cava ni veiqaravi ni sema tiko mai kina na mataka nikua. Vei kemuni na gone ni Viti ni tu yani ena vuku ni veiqaravi vaqito, na vuku ni konotaraki ena mai Varanise, mai Igiladi, mai Jamani, vei kemuni na veiqaravi tiko yani mai Australia, mai Niusiladi. Vanua cava ni rakavi, ni veiqaravi tiko yani kina, se qito cava tale ni sa lai vakaitavitaki kemuni kina ena mataka nikua. Se so vei kemuni na luve i Viti, lewe ni noda vanua, ni sa lai veiqaravi tiko yani vakacakacaka, ni sa lai tu yani na veiyasai vuravura eso, se so vei keda ena vuku ga ni lockdown, eda sa lai tu yani kina na veiyasai vuravura. Sa vagolei tiko yani ena mataka ni siga nikua na veikidavaki kei na vakavinavinaka vakalevu ena vuku ni noda dau sema tiko mai ena vuku ni porokaramu na Miracles Do Happen ena mataka ni siga vinaka nikua. Vaka tale ga kina au na vagolea tale ga na gauna oqo na vakavinavinaka kei na veikidavaki ena management ni Mai Television ena mataka ni siga vinaka nikua. Au na kidavaka tiko na marama na CEO ni Mai Television na mataka nikua, Mrs Rachel Vulaono. Vaka tale ga kina na turaga na director, Mr Stanley Simpson. Vaka kina vei kemudou kece sara na liga ni veiqaravi eda veiqaravi tiko ena Mai Television ena mataka nikua. Vakauasivi vei kemudou na crew, kemudou veiqaravi, dou qarava tiko na program oqo. Sa vakavinavinakataki vakalevu. Vinaka vakalevu na yalovinaka ni veiqaravi, vinaka vakalevu na kena soli tu na nomuni gauna ena kena qaravi tiko, soli tiko na vatavata oqo. Vaka tale ga kina na qase levu ni New Methodist Christian Fellowship ena mataka ni siga edaidai, na kena biu vata e dua na vatavata oqo me da qaravi kina na lewe ni vanua. Sega wale ga vei keda i Viti, vaka tale ga kina vei ira na sema tu mai na veiyasai vuravura eso ena gaunisala ni masu, me da vakananumi tiko ga kina, me da vakadeitaki tiko ga kina na lewe ni vanua ni bula tiko e dua na noda Kalou, o koya na iwali ni noda leqa kece ga eda sotava ena vuravura vakayago eda bula tiko kina ena mataka ni siga nikua. I also take this time to greet and welcome all of you, non iTaukei listeners, viewers that you are tuning live this beautiful morning. I also take this time on behalf of the management of the Mai Television and the leadership in the New Methodist Christian Fellowship to welcome each and every one of you this wonderful morning. Thank you very much for always follow the program of Miracles Do Happen. Thank you very much for always like the page of Mai TV, Facebook. I also take this time to greet you and welcome you. And I believe that the prayer this morning will answer whatever that you desire, wherever you are tuning live this morning. So I encourage you, this 1 hour of prayer, whatever problem, whatever sickness that you face this beautiful morning, don't hesitate to call us. Don't hesitate to text us through the telephone number, landline 3317199. Or you can call or text on the Vodafone number 9274877 or Digicel number 7243909. Vei keda na sema tiko mai, na iTaukei eda sema tiko mai na mataka nikua, au kerei keda tale ga vakamamasu, ena qai dola tiko vei keda na veimasulaki ni oti tiko na 11 ena 20 na miniti. Sa salavata tale ga na vakamamasu, na kerekere, na gauna eda sa qiriqiri mai kina. Au kerei keda me da kakua ni vakarorogo tiko na television. Ni da sa qiri mai, da vosa tiko ga mai, baleta me rawa ni vakatotolotaka na vuku ni veiqaravi, baleta ni dua tiko ga na aua eda veiqaravi kina ena mataka ni siga vinaka nikua. Au sa na kidavaka tale ga na nodrau bula na itokani e rau dabe vata tiko kei au, keitou na veiqaravi tiko yani ena mataka ni siga nikua. Ena yasaqu imatau, au kidavaka tiko na bula nei talatala qase Akuila Driso ena mataka ni siga nikua. Vaka tale ga kina na yasaqu imawi, au kidavaka tiko na bula nei talatala qase Seremaia Delana, keitou na veiqaravi tiko yani ena mataka ni siga nikua. Me vaka ga na kena ivakarau, ena dau qaravi tiko vei keda na masu ulutaga e tolu, na vanua, na matanitu, vaka kina na lotu. Ni bera ni na qai ciqomi tiko na vo ni qiri se na text ena mataka ni siga nikua. Sa na sureta sara tiko na bula nei talatala qase Seremaia Delana me na tekivutaka tiko vei keda na masumasu ena mataka ni siga vinaka nikua. Jiova, kemuni na Kalou levu, Jiova, kemuni na Kalou kaukauwa, Jiova, kemuni na Kalou qaqa. Keimami vakavinavinaka vakalevu vei kemuni ena mataka ni siga nikua. Vinaka vakalevu na nomuni loloma. Vinaka vakalevu na mataka ni siga nikua. Vinaka vakalevu ni keimami rawa ni mai dabe eke, baleta ni keimami kila ni dua tiko na Kalou, ko e Kalou nei Viti, ko e Kalou ni vanua ko Viti ena mataka ni siga nikua. Keimami sa masulaka na vanua ko Viti ena mataka ni siga nikua. Vinaka vakalevu na neimami vanua. Vinaka vakalevu na ka lelevu, na ka lalai. Vinaka vakalevu Turaga Jisu, na kena veikawatamata era bula ena vanua ko Viti ena mataka ni siga nikua. Jiova, sa masulaki vei kemuni na yasana e 14 ena vanua ko Viti ena mataka ni siga nikua. Masulaki vei kemuni na yasana e 14, na yasana ko Lau, yasana ko Kadavu, yasana ko Lomaiviti, yasana ko Cakaudrove, Bua, Macuata, ena mataka ni siga nikua. Masulaki vei kemuni Turaga na yasana o Rewa, yasana o Tailevu, yasana o Naitasiri, yasana o Namosi, Nadroga, Navosa, yasana o Ra, ena mataka ni siga nikua. Sa masulaki vei kemuni ena mataka ni siga nikua. Jiova, vinaka vakalevu na yasana ko Ba, yasana, veiyasana kece sara, neimami vanua ko Viti, na 14 na yasana. Keimami sa masulaka vei kemuni ena mataka ni siga nikua. Ka masulaki vei kemuni na kena veikorokoro, 1193. Sa masulaki vei kemuni Turaga na 195 na tikina ena mataka ni siga nikua. Vinaka vakalevu Turaga na veituraga ni yavusa, veituraga ni koro, na veituraga ni mataqali. Vinaka vakalevu Turaga, keimami sa masulaka vei kemuni neimami vanua ko Viti ena mataka ni siga nikua. Vinaka vakalevu Turaga Jisu, keimami sa masulaka ni qai ubiraka na nomuni dra savasava na vanua ko Viti, na kena veitokaitua, na kena veibaravi, na kena veiulunivanua, na kena veidelana. Ubiraka na nomuni dra savasava ena mataka ni siga nikua. Kena veiliutaki na dela ni yavu, sa masulaki vei kemuni ira na veiliuliu ni yasana e 14, veiliuliu ni mataqali, veiliuliu ni yavusa, turaga ni koro, ira na veiliuliu ni vuvale. Sa masulaki vei kemuni na mataka ni siga nikua. Solia vei ira na vuku, na yalomatua, na kila ka sa mai vei kemuni, na bula ni rerevaki kemuni ena mataka ni siga nikua. Baleta na vanua ko Viti ena bula duadua ga na nomuni vosa ena mataka ni siga nikua. Vinaka vakalevu sara na mataka ni siga nikua. Kemuni na vakayacora Turaga na veika ko ni cakava na vanua ko Viti me na vanua rerevaki kemuni ena mataka ni siga nikua. Sa cabo na masu e yacamuni Jisu na iVakabula. Jiova na neimami Kalou, keimami vakavinavinaka vakalevu vei kemuni ena mataka ni siga nidai. Turaga, dua na mataka me keimami cabora tale ki vei kemuni na neimami matanitu. Sa masulaki vei kemuni na matanitu ko Viti kei na kena veiliutaki, na turaga na peresitedi, vaka kina na vuvale liu. Sa masulaki ena mataka ni siga nidai. Vinaka vakalevu Turaga ni kemuni na sovaraka tiko na kena ilumu ni veiliutaki, na veikacivi, na veidigitaki. Turaga, sa mai vei kemuni na soli na yalomatua, na vuku, na vakatulewa vinaka, na ituvatuva matau. Turaga, na ituvatuva e dei, na kena liutaki tu na neimami vanua ena itutu vakaveiliutaki vakaperesitedi. Sa masulaki tale ga na nodra bula na Honourable Prime Minister ena mataka ni siga nidai, vaka tale ga kina na lewe ni vuvale. Sa masulaki ena mataka ni siga nidai. Vinaka vakalevu Turaga na solia tiko na yalo ni qaqa, yalo ni tudei, yalo ni doudou. Vinaka vakalevu na yalo ni vakatulewa vinaka, liutaki tiko na vakavinaka Turaga na neimami matanitu. Sa masulaki vaka kina o ira tale ga na kena liga ni veiqaravi ena loma ni palimedi, vaka kina o ira Turaga na ministers, o ira na assistant ministers. Masulaki tale ga Turaga o ira na permanent secretary. Masulaki na ito ni veisaqa. Vinaka vakalevu na ituvatuva, na veivosaki, na veitalanoa vakayacori tiko, na kena sagai tiko me laveti cake na neimami matanitu, na neimami Kalou. Sa cabori tale ga vei kemuni Turaga na nodra bula na speaker ni bose lawa. Vinaka vakalevu na neimami Kalou na kena vakatulewataki tiko na yasana ruarua, na veitalanoa, na veivosaki. Sa cabori ki vei kemuni ena mataka vinaka ni siga nidai. Vinaka vakalevu na vosa taudonu. Vinaka vakalevu na ituvatuva vinaka. Turaga, na veika na veivosakitaki e sagai me laveti, me tubu cake kina na veiqaravi na neimami matanitu, na neimami Kalou. Liga ni veiqaravi ena veitabana duidui na neimami Kalou, na veiministry, sa cabori ki vei kemuni. Ira na liga ni lawa, tabacakacaka ni ovisa, na tabacakacaka ni mataivalu, sa masulaki vei kemuni. Ira na liga ni veiqaravi ena tabacakacaka ni bula. Vinaka vakalevu na neimami Kalou. Vinaka vakalevu ni kemuni na veivuke, veivakarautaki. Sega ni rawarawa na veiqaravi. Lako curumi tiko na curfew, na 11 na kaloko, na yadra mai na bogi ki na mataka. Lako curumi na batabata, na tauvimate, na veika eso na neimami Kalou. Sa masulaki ena mataka ni siga nidai ni kemuni na duru bukawaqa, ni kemuni na duru o, ni kemuni na dolava na kena vakanananu, kena vakasama, veitauriliga, na veilomani. Sa masulaki ena mataka ni siga nidai. Cudruvi tu saqati na cakacaka vakabutobuto, na veika eso Turaga ena dreta sobu na neimami bula. Vakauasivi na bula vakailavo, vakatale ga kina na bula vakaitikotiko. Sa masulaki ena mataka ni siga nidai Turaga, ena veivakaroguti na nomuni vuku, ena veivakaroguti na lomani na Yalo Tabu, ena dolava na katuba, ena vakatakila na sala, me na kila tiko ga na neimami vanua Turaga ni dina na nomuni vosa, ni sega ni bula na tamata ena madrai duadua ga, sa bula na tamata ena vosa kece ga sa lako mai na gusu i Jiova, me na lutu ki na mata ni nodra veiliutaki, me na tuvai na ituvatuva, me na cegai na drau ni pepa vinaka, drau ni pepa e matata, na drau ni pepa e donu Turaga, me volai ka toqai e dua na matanisiga vou ni neimami vanua, me na tubu na sautu, na taucoko vei ira na veiliutaki ena mataka ni siga nidai Turaga. Vinaka vakalevu, ena tara na neimami yasana, ena tara na veitikotiko, ena cabe na ika mai takali, ena vuavuai na dela ni vanua, ena basika na sautu, na saulagilagi Turaga, ni ko ni sa liu na neimami Kalou ki vei ira era veiliutaki tiko ena mataka ni siga nidai. Vinaka vakalevu na sautu ni vuku, ni vakanananu, ni vakasama, me na tuvai me matata, rokovi, dokai, vakarokorokotaki kina na yacamuni, ena yacamuni ga Jisu na neimami Turaga, neimami iVakabula. Turaga, vinaka vakalevu sara na mataka ni siga vinaka nikua, sa cabori vei kemuni na nomuni lotu, na lotu vaKarisito sa bula e Viti edaidai. Vinaka vakalevu sara Turaga, siga vinaka nikua, nodra bula ke sara na veiqase levu ni veisoqosoqo lotu vaKarisito. Ena siga vinaka nikua na noqu Kalou, masulaka vei kemuni na qase levu ni lotu Wesele, vakakina na radini qase levu ena siga vinaka edaidai, Reverend Doctor Epineri Vakadewavosa, kei na nodra matavuvale ena mataka ni siga nikua. Au sa cabora vei kemuni na mataka ni siga edaidai. Vinaka vakalevu, bula ni veiliutaki, nodra bula na vukevuke ni qase levu, nodra bula na vunivola levu, nodra bula na iliuliu ni veivakalotutaki, nodra bula na italatala qase ni veiwasewase, na italatala qase ni veitabacakacaka, na vavakoso lewe ni lotu Wesele e Viti na siga vinaka nikua. Vakakina mai Rotuma, au sa cabora vei kemuni. Vinaka vakalevu sara na veivakaukauwataki. Vinaka vakalevu na veivakasinaiti ni Yalomuni na Yalo Tabu. Vinaka vakalevu na cakacaka ni Yalomuni na Yalo Tabu me na yaco na loma ni lotu Wesele ena siga edaidai, me vakarokorokotaki duadua ga kina na yacamuni. Au sega tale ni guilecava na mataka ni siga nikua na qase levu ni lotu i Kavitu ena siga vinaka edaidai, vakakina na radini qase levu, o ira kece sara na italatala qase, na italatala, na qase ni lotu, na nau, na ivavakoso. Sa cabori ki vei kemuni Jiova na nodra bula, taba ni were era veiqaravi kina, na porokaramu ni veiqaravi ni veisiga na noqu Kalou. Sa vakavinavinaka ni na ceguva, ko ni na vosa vakalovinakataka na ituvatuva kece e qaravi ena loma ni lotu i Kavitu ena siga vinaka nikua. Vakakina vei Pentecostal churches taucoko ena siga vinaka nikua. Au sa cabora vei kemuni Turaga na Assemblies of God, Reverend Moses Cakau, vakakina nodra bula na radini qase levu, nodra bula kece sara na italatala qase, nodra veimatavuvale, na italatala, nodra veimatavuvale, na ivavakoso lotu raraba ni Assemblies of God e Viti, vakakina i Rotuma, au sa cabora vei kemuni. Vinaka vakalevu Turaga na nomuni veivakalovinakataki. Vinaka vakalevu na veitokoni, na veivakasinaiti ni Yalomuni na Yalo Tabu ena vuku ni kena qaravi tu na itavi ni sa veikacivi kina na Kalou ena siga vinaka nikua. Vakakina na qase levu ni CMFI ena siga vinaka edaidai, o Reverend Suliasi Kurulo ena siga vinaka nikua. Vakakina nodra na radini qase levu, o ira kece sara na italatala qase, na radini talatala qase, na italatala, na qase ni lotu, na nau, na ivavakoso ni CMFI e Viti ena siga vinaka nikua. Vinaka vakalevu nomuni na veitokoni, nomuni na veivakaukauwataki, nomuni na veilumuti tiko na Kalou ki na nodra bula, na vu ni itavi e qaravi ena veisiga, ena kena sagai me vakatetei tiko na cakacaka ni lomamuni ena mataka ni siga nikua. Vakakina na qase levu ni All Nation Christian Fellowship ena siga vinaka nikua, Reverend Epeli Ratabacaca, vakakina radini qase levu, vakakina vei ira kece sara italatala qase, radini talatala qase, era na italatala, na qase ni lotu, na nau, na ivavakoso, na youth, na Sunday school ena All Nation Christian Fellowship ena mataka ni siga nikua. Au sa cabora, au sa nanuma ki vei kemuni. Vinaka vakalevu, oqo na nomuni lotu, ko ni na tokona, ko ni na ceguva, ko ni na bauta ena siga edaidai me yaco tiko ga kina na lomamuni. Vakatale kina na siga vinaka edaidai na Agofa ena siga vinaka nikua. Au sa cabora vei kemuni na kena qase levu, Reverend Doctor Poate Mata, ena siga vinaka nikua. Vakakina o ira na italatala qase, o ira na vavakoso raraba ena siga vinaka nikua, na apostle. Vinaka vakalevu na ka veiqaravi, vinaka vakalevu na nomuni na veitokoni, nomuni na cakacaka mana tiko na Kalou, ni na veivuke na Kalou ena itavi lelevu lalai e qaravi na loma ni lotu ena siga vinaka nikua. O ni na vakarawarawataka na veika kece ena siga vinaka edaidai. Vakatale kina na Church of God ena siga vinaka nikua, na kena qase levu ena siga vinaka edaidai, na radini qase levu, o ira kece sara na italatala qase, na italatala, qase ni lotu, na nau, na ivavakoso. Sa vakavinavinaka ni o ni na tokona, o ni na bauta ena siga vinaka nikua. Na veisoqosoqo lotu vakaPenitiko na siga vinaka edaidai, New Methodist Christian Fellowship, na bula nei qase levu Atunaisa Vosayaco Vulaono na siga vinaka nikua. Bula nei radini qase levu, vakakina na nodra bula italatala qase, na italatala, qase ni lotu, na nau, na ivavakoso e Viti kei vuravura na siga vinaka nikua. Vinaka vakalevu nomuni na veitokoni, nomuni na veivakaukauwataki ena mataka ni siga nikua, na kena qaravi tu na itavi. O, sa vakavinavinaka na veiliutaki, na veivakasinaiti, veivakaukauwataki ni Yalomuni na Yalo Tabu ena kena qaravi tiko na cakacaka ni lomamuni ena mataka ni siga nikua. Veisoqosoqo lotu kece sara vakaPenitiko na siga vinaka nikua, nodra bula kece sara na veiqase levu, sega beka ni cavuta, radini qase levu, na ivavakoso, na liga ni veiqaravi na mataka ni siga nikua, veitaba ni were kece era bula tiko i Viti edaidai. Turaga, au sa masu na noqu Kalou, vinaka vakalevu na veivakaukauwataki, na veiliutaki, na veivakasinaiti ni Yalomuni na Yalo Tabu ki na nodra bula, na veibula ni veiliutaki, me keimami sa vakararavi ka vakanuinui ga vei kemuni baleta na lotu e nomuni ena siga vinaka nikua. Neimami itavi ga me keimami qarava ga na itavi ko ni veikacivi kina na Kalou. Turaga, ni qai vakasucuma ki na nodra bula na veiliutaki, me ra laveta cake na nomuni matanitu na Kalou, me laurai ko i kemuni Jiova na neimami Kalou ena mataka ni siga nikua. Vinaka vakalevu na tokoni ira tu na ligamuni matau sa dau dina. Vinaka vakalevu ni na vakaukauwataki ira. Vinaka vakalevu Turaga na veitokoni vakayago, na veitokoni vakayalo, na veitokoni vakailavo, na veitokoni ena vuku, na kila ka, na yalomatua. Ko ni na sovaraka tu na nomuni veivakalouvinakataki, nomuni veilumuti na Kalou ki na nodra bula na veiliutaki, me rawa ni keimami liutaki kina vakavinaka na ivavakoso ena ivakataotioti ni gauna oqo. Vakauasivi na veivakauqeti ni Yalomuni na Yalo Tabu ena siga vinaka nikua, me keimami qaravi kemuni vakayalo, me keimami qaravi kemuni vakaidina. Qo na qaravi Kalou ko ni vinakata ki vei keimami. Veitalia mada na yaca ni soqosoqo lotu keimami lewena. Sa ka bibi me keimami qaravi kemuni me vakayalo, me ka dina na qaravi Kalou ena mataka ni siga nikua. Vinaka vakalevu na vakadeitaki keimami, ni vakaukauwataki keimami, me keimami lako tani mai na yalo ni lotu vakaca, yalo ni lotu vakarairai, yalo ni lotu vakavanua, yalo ni lotu vakayago, yalo ni lotu taleitaka na ivalavala ca. Turaga, me kau laivi ena keimami maliwa, me basika eso na kawatamata vou ena neimami vanua, me keimami sa qaravi kemuni ga vakayalo vakaidina ko i Jiova na neimami Kalou. Me kakua vei keimami na kalou tani, me keimami kakua tale ni qarava e dua tale na kalou ena siga vinaka nikua. O i kemuni duadua ga Jisu Karisito, na neimami Turaga, na neimami iVakabula, me rawa ni bula kina ko Viti, me basika kina na sautu kei na saulagilagi ena nomuni lotu ena ivakataotioti ni gauna oqo. Turaga, ena tu tale tu ga na yalo ni meca i Karisito, spirit of Antichrist. We cancel, we renounce, we rebuke, we nullify its power right now, right here in the name of Jesus. Vakamalumalumutaki na cakacaka ni butobuto, na cakacaka ni meca, yalo ni veivakacalai sa bula e Viti edaidai. Turaga, me vakarusai laivi ena siga nikua. Vakabulabulataki mai na yalo ni qaravi tevoro. Vakabulabulataki mai na yalo ni qaravi kalou matakau, na yalo ni qarava na veicabocabo ni soro tani. Turaga, au sa masu ena siga edaidai. Vinaka vakalevu na yameyame ni bukawaqa. A lutu na ulunivanua ko Kameli. Ni qai vakama, ni vakarusa, talaraka, cavuraki laivi na veicabocabo ni soro cala. Haleluya. Vesuki tu kina na neimami mona. Vesuki tu kina o keimami na iTaukei ena siga edaidai. Sa rauta me basika na vakaloloma na neimami bula na kawa iTaukei. Baleta e levu tale na icabocabo ni soro, e levu tale na kalou keimami sa cuva kina ena siga nikua. Keimami sa kerea, keimami sa duguca na Yalomuni na Yalo Tabu me toso me vaka na yameyame ni bukawaqa, me toso me vaka na ua ni matasawa, me yavalata na neimami vakasama, yavalata na neimami rai, me keimami rai vakadodonu, vakabauta na vosa ni Kalou. Baleta ena lasu kece na tamata ena dina ga na nomuni vosa ena mataka ni siga nikua. Vinaka vakalevu sara na siga edaidai, ni ko ni na maroroya na nomuni lotu, ni ko ni na wanonova na nomuni lotu, ni na yaco na lomamuni na nomuni lotu i Viti edaidai, me na vakarokorokotaki duadua ga kina na yacamuni. Masulaka na nodra bula na nomuni tamata. Levu na gauna era vosataki, levu na gauna era dusi, levu na gauna era vakalewai, levu na gauna era vakacacani. Turaga, au sa masulaka na nodra bula o ira na nomuni tamata, nomuni lumu ena maroroi ira. O, ni ubiraki ira na nomuni dra ena siga edaidai, mai buradeladra i cake, cavaraki na qeteqete ni yavadra i ra. Vosa minimini kei na vosa muri, cakacaka ni butobuto, na caka isausau, me kakua ni tara na nodra bula ena mataka ni siga nikua, me ra sa maroroi mai vei kemuni. Baleta oqo o ira na nomuni tamata ko ni kacivi ira me ra vunautaka vakadodonu na nomuni vosa ena ivakataotioti ni gauna oqo. Vinaka vakalevu. Sa ciqoma na yalo ena tatadolodolo na veikorokoro, na veitikina, na veiyavusa, na veitokatoka, na veimataqali, na veitikotiko vakalala, Turaga, me dolavi na koro, me kau yani na nomuni vosa, baleta na nomuni vosa ena samaka na bula, vakadodonutaka na bula, vakayalomatuataka na bula, baleta na nomuni vosa e bula, e kaukauwa, e mana ena mataka ni siga edaidai. Vinaka vakalevu na siga vinaka nikua, me yaco tiko na lomamuni ena neimami vanua lomani o Viti. Vakarokorokotaki duadua ga kina na yacamuni. Ia na yacamuni Jisu, na neitou Turaga vinaka, sa yaco me neitou iVakabula tale dina e duadua ga. Emeni, emeni, emeni. Vakabula tale vakadua, veikidavaki tale vakadua vei keda eda sema tiko mai ena mataka ni siga nikua ena Mai Television, se vei keda eda sema tiko mai ena login tiko mai ena Facebook ni Mai TV ena mataka ni siga vinaka nikua. Au sa vakabula ka veikidavaki tale vakadua vei keda ena mataka ni siga nidai. Me vaka ga au sa vakaraitaka oti, au kila ni ni na sarava tiko mai na nomuni screen, scroll tiko qori na naba ni talevoni, kemuni rawa ni qiriqiri mai. Haleluya, na mataka ni siga nikua ni sa qiriqiri mai, ni vakabauta tiko na Kalou. Keitou suai wale ga ni cakacaka, sega ni tu vei keitou e dua na kaukauwa. Keitou mai nona waqawaqa ga na Kalou, Kalou kaukauwa, na Kalou qaqa. Haleluya, na bula e tiko ga vei koya. Ena mataka ni siga nikua, ni ko sa qiri mai, ko sa text mai, vakabauta tiko mai na Kalou. Ni Kalou oqo, se bera vakadua ni veisau, o koya e rawa ni cakacaka mana vei keda ena mataka ni siga vinaka nikua. Haleluya. Ni sa na tomani sara tiko vei keda na veimasulaki, me vaka sa dola tiko qo vei keda na gauna ni veimasulaki. Ena mataka ni siga nikua, tou sa na goleva mada yani na text era sa tiko qo, talatala qase Delana. Matai tiko ga ni text, na bula nei Alivereti. E tauvi katakata ka totolo tiko na nona icegu. Kei na kena ikarua, na bula nei Petero. E vakila tiko na ivesu kei na vosa minimini, e muri koya tiko na vosa ni cudru. Keirau ni masulaki mada ya vei kedatou ena mataka nikua. Jiova, sa masulaki vei kemuni na bula nei Alivereti ena mataka ni siga nikua. E tauvi katakata, e totolo tiko na nona icegu ena mataka ni siga nikua. Jiova, na vanua e dabe mai kina o Alivereti ena mataka ni siga nikua, Turaga, ni cavuraka laivi, Turaga Jisu, na vo ni mate, vauca tu na nona bula ena mataka ni siga nikua. Na totolo ni cegu, na mate ni katakata, cavuraki laivi, viritaki laivi, dra na bukawaqa ena mataka ni siga nikua. Jiova, ni qai lumuti koya nomuni dra savasava ena mataka ni siga nikua, me na duri ko Alivereti, me na tukuni yalotaka ni kemuni vakabulai koya ena mataka ni siga nikua. Masulaki vei kemuni na bula nei Petero ena mataka ni siga nikua. Salamuri koya tu na lo, Turaga Jisu, na yalo ni vosa minimini, Turaga Jisu, vosa ni cudru ena mataka ni siga nikua. Sa masulaki ena mataka ni siga nikua. Cavuraki laivi, viritaki laivi, Turaga. Vakatawayagataki, Turaga, ena mataka ni siga nikua. Vosa ni cudru, vosa ni minimini ena mataka ni siga nikua. Viritaki laivi ena dra na bukawaqa, ena kaukauwa mana ni yacamuni Jisu, ena mataka ni siga nikua. Jiova, me na duri ko Petero, Turaga, me na tamata kaukauwa, tamata qaqa ena mataka ni siga nikua. Ni qai ubi koya nomuni dra savasava ena mataka ni siga nikua. Vinaka vakalevu, Turaga, sa cabo na matai ni masu ena yacamuni Jisu na iVakabula. Emeni. Aleluya. Talega sa Kuila, dua tale na text e tiko qo, noqu application ena microfinance me baleta na noqu bisinisi, ya na kena imatai. Kena ikarua, au tauvi leukemia, kau curu tiko ena paying ward ena vuku ni tauvimate. Curu sara tiko ga na wekadaru qo, keirau ni masulaki mada ena mataka ni siga edaidai. Turaga, vinaka vakalevu na mataka ni siga nikua, nomuni rogoca tiko na masu. Kaya na nomuni tamata ko Jeremaia, dou tagi mai vei au, na qai rogo yani vei kemudou. Turaga, vinaka vakalevu nomuni rogoca tiko na tagi, na kaci, na masu ena mataka ni siga edaidai. Sa masulaki vei kemuni, Turaga, e dua na application e lako tiko kina microfinance. Au sa cabora ki vei kemuni ena mataka ni siga nikua. Na vanua beka laki taoa tiko kina. Vinaka vakalevu, Turaga, ni kemuni na dolava na katuba vei ira beka na panel era na laki veitalanoataka se o cei ena laki approve-taka na neimami Kalou, na ka ena wiliki, na veika beka na laurai baleta na nona background. Au sa masulaka ena mataka ni siga edaidai, Turaga, ni kemuni na vakaiotaka, ni katuba kemuni dolava, sega ni dua na tamata me na sogota rawa. Sa kacivi, Turaga, na veivakarautaki na application ena mataka vinaka ni siga edaidai. Tamaqu, e dua tale ga na taci keitou e curu tiko ena paying ward, tauvi koya tiko na leukemia. Tamaqu, au sa masulaki vei kemuni. Bura delana kei na qeteqete ni yavana. O kemuni lewa na sui, kemuni lewa na viciko, kemuni lewa na masela, kemuni lewa na uto, kemuni lewa na gacagaca. Turaga, vinaka vakalevu na Kalou, ena toso, ena cakacaka mana ni ko i kemuni, yacamuni ko veivakurabuitaki. Vagalala tani na mate ni leukemia, na mate ni tubu ni dra, se na mate ni dra. Au sa vakarota na yaca i Jisu ena mataka ni siga edaidai. Vagalala, rusa laivi. Turaga, kaya na nomuni tamata ko Joni 14:14, ka kece dou kerea ena yacaqu, ena vakayacori vei kemudou. Turaga, keitou sa ciqoma na bula ena idavodavo ni tauvimate na paying ward. Vei ira kece tale beka era davo tiko na mataka ni siga edaidai, so beka era vakarogo, era sarasara tiko mai, tauvi ira tale tiko ga na mate oqo. Au sa masulaka ena mataka ni siga edaidai. E dua beka mai Vanua Levu, dua beka mai Yatu Lau, e dua beka na yasayasa vaka-Ra, e dua beka na wasewase e loma. Tamaqu, bula ena yaca i Jisu ena mataka ni siga edaidai. Vinaka vakalevu na veisereki, na cakacaka mana, rokovi kina na yacamuni Jisu na iVakabula. Emeni. Talega sa mai, dua tale, rua tale text rauti qo. Na bula nei Mika, e tauvi bo tiko na tabana. Kena ikarua na bula nei brother Tevita, e tauvi bo tiko na domona imawi, e bo ruarua. E dua e tauvi koya tiko, tauvi tiko na tabana, e dua e tauva tiko na domona, e Mika vata kei Tevita. Kerea ni masulaki mada, e. Jiova, sa masulaki vei kemuni, Turaga, na bula nei Mika ena mataka ni siga nikua. Tauvi bo tiko na tabana ena mataka ni siga nikua. Jiova, na vanua e davo kina, na vanua e dabe kina, Jiova, au sa masu ena mataka ni siga nikua. Na bo tiko e tabana ena mataka ni siga nikua, cavuraki laivi, Turaga Jisu. Kaukauwa mana yacamuni Jisu, viritaki laivi dra na bukawaqa ena mataka ni siga nikua. Vinaka vakalevu, Turaga Jisu, na karua tale ga ni text ena mataka ni siga nikua. Turaga, tauvi bo tale tiko ga ena mataka ni siga nikua. Sa masu ena mataka ni siga nikua. Cavuraki laivi, Turaga Jisu, na mate, Turaga, vuce, mate dau veitautovi ena mataka ni siga nikua. Mate ni bo, cavuraki laivi, viritaki laivi dra na bukawaqa ena mataka ni siga nikua. Jiova, keimami sa ciqoma na bula vinaka, keimami sa ciqoma na bula sautu, na bula saulagilagi ena mataka ni siga nikua. Baleta ni keimami vakalou tiko vua dua na Kalou, koya e kaya, we ni kena kuita keimami sa vakabulai kina ena mataka ni siga nikua. Sa cabo na masu ena yacamuni Jisu na iVakabula. Emeni. Aleluya. Talega sa Kuila, dua tale na text e tiko qo, na bula ni brother Ifereimi, e vuce tiko na yavana. Kena ikarua na bula ni brother Tomasi, e mavoa tiko na yavana imawi, e. Au kerea me masulaki mada ya ena mataka ni siga vinaka nikua, e. Turaga, au sa masulaki vei kemuni na bula nei brother Ifereimi ena mataka vinaka ni siga nidai. Veika lako curuma tiko ena vuku ni yavana kei na mosi kei na tauvimate. Vinaka vakalevu na neimami Kalou ni kemuni na vagalalataka tani na veika e vesuka tiko na nona bula. Tu beka kina na vosa minimini, tu beka kina na vosa muri, tu beka kina na yalo ni veiqati, na yalo ni veivakalolomataki, na yalo ni veivakarusai. Rusa laivi, Turaga, ena kaukauwa mana ni yacamuni Jisu ena mataka ni siga nidai. Turaga, sa ciqomi na bula kei na yavana, na lewe, na viciko, na masela, na sui kei na uto ni sui, na noqu Kalou, me ra cakacaka vata. Vakalesuya tale ki na kena ilesulesu, ki na kena itokatoka donu. So beka sa toka cala, so beka na masela, na ua era sa davo cala. Au sa vakarota na yaca i Jisu ena mataka ni siga nidai, Turaga, me na lesu ki na kena idavodavo donu, me na cakava tale na itavi dodonu ka buli kina ena mataka vinaka ni siga nikua. Tamaqu, masulaki tale ga na bula nei Tomasi ena mataka ni siga nidai. Na veika e lako curuma tu, na noqu Kalou, na vinaka vakalevu ni kemuni na cakacaka mana kei na nona bula. Ena yalo ni tauvimate, rusa ena kaukauwa mana ni yacamuni Jisu. Vinaka vakalevu na veisereki, vinaka vakalevu ni kemuni na tatara ki na lewe, ni na tatara ki na uto ni sui, ni na tatara ki na masela, ni na tatara ki na gacagaca kece, na noqu Kalou. Baleta ko i kemuni e vakatauki vei kemuni na lewa. Ke sa rawa vua na marama turaga ni rabalavu. Vinaka vakalevu na neimami Kalou, ena yalo ni vakabauta vata ya e lako mai kina na text ni mataka ni siga nikua. Vinaka vakalevu ni kemuni na cakacaka mana, vakayaco ka, veisereki, veivakabulai ena mataka ni siga nidai. Rokovi kina yacamuni Jisu na iVakabula. Emeni. Aleluya. Talatala Qase Delana, rua tale na text e tiko qo vei kedatou ena mataka ni siga vinaka nikua, na bula nei Sister Maria, e mavo tiko na sagana imawi, ka tauvi leukemia tale tiko ga. Kei na kena ikarua na bula nei Ana, e vakarau tiko na nona curu ena tabana ni ovisa e Tavua, e kerea tiko o koya na veimasulaki ena mataka ni siga vinaka nidai. Rawa ni masulaki mada, e? Jiova, sa masulaki vei kemuni na bula ni marama e tauvi leukemia tiko ena mataka ni siga nikua. Jiova, na idavodavo ni tauvimate, Jiova, na vanua e davo kina. Jiova, sa kaya na vuniwai sa sega ni rawa. Ia o kemuni kaya ena mataka ni siga nikua ni kemuni rawata na ka kece ga ena mataka ni siga nikua. Jiova, na vanua e davo kina o marama ena mataka ni siga nikua, mai na bure delana ki na qeteqete ni yavana, na mate na leukemia, cavuraki laivi, viritaki laivi, dra na bukawaqa, ena kaukauwa mana ni yacamuni Jisu ena mataka ni siga nikua. Ubi koya nomuni dra savasava, Turaga Jisu, me na tukuni yalotaka ko koya ni kemuni vakabulai koya ena mataka ni siga nikua. Sa ciqomi na bula vinaka, sa ciqomi na bula sautu ena bula ni marama ena mataka ni siga nikua. Jiova, na karua ni text ena mataka ni siga nikua, vaqara cakacaka ena mataka ni siga nikua. Na bula nei Ana, Turaga Jisu, vaqara cakacaka tiko, Turaga Jisu, va na valenivolavola ni ovisa ena mataka ni siga nikua mai Tavua. Jiova, sa masulaki vei kemuni na nona bula, na nona application, na vanua ni cakacaka, na veika e dredre, Turaga Jisu. Kemuni kaya na nomuni vosa, Turaga Jisu, kemuni na katuba vei ira vakasaqaqara ena vuravura oqo. Turaga, sa masulaki vei kemuni na vanua ni taotu kina application, ni veta, Turaga, ira na lai toqa, ira na lai vakadonuya, ni qai veivuke, Turaga, ena mataka ni siga nikua. Baleta kemuni kaya, Turaga Jisu, kemuni na katuba vei ira vakasaqaqara ena mataka ni siga nikua. Sa ciqomi na cakacaka, sa ciqomi, Turaga, ena bula nei Ana ena mataka ni siga nikua. Keimami qai masu, sega sara yaca tani, yaca luvemuni ko Jisu na iVakabula. Emeni. Ni sa bula vinaka. Ni sa bula vinaka. Ni sa bula vinaka. Talatala Qase, rua na text e tiko qo, e. Na bula nei Mere mai Nakasi, e dau vuki mosi tiko na uluna, e. Kei na kena ikarua, na bula nei Niumaia, e dau talaidredre, e, ka dau guiguileca tale ga. E rawa ni masulaki mada ya vei kedatou ena mataka ni siga nikua, e. Aleluya. Turaga, au sa masulaki vei kemuni na bula nei Mere mai Nakasi ena mataka ni siga nidai. Vinaka vakalevu, Turaga, ni kemuni na tara na vanua e mosi tiko mai na buradelana, na uluna, au sa masulaka na noqu Kalou ena mataka vinaka ni siga nidai. Ni kemuni na kauta tani na mosi, ni kemuni na kauta tani na veika e vesuka tiko na nona bula, mate beka ni batabata, se mate beka ni mona, se mate beka ni kenisa. Turaga, keimami sega ni kila, ia ko i kemuni, o ni sa raica na ka vuni, o ni sa raica na ka votu. Kemuni sa kila na ka kece ga na neimami Kalou, sega ni dredre vei kemuni e dua na ka. Vinaka vakalevu ni kemuni na dolava na neimami Kalou na mataka ni siga nidai, me na raica, me na sarava, Turaga, na vakabauti kemuni na text ena mataka ni siga nikua. Ko ni na vakayaco ka, ko ni na cakacaka mana, Na neimami Kalou, keimami sa ciqoma Turaga, se i vei na vanua i Nakasi, se na tolo ni gaunisala cava, se na naba ni vale cava Turaga, keitou sega ni kila, kemuni ko ni kila. Ni na qai tatara ni vakayaco ka ni veivakabulai ena mataka vinaka ni siga edai. Masulaki tale ga na bula nei Niumaia ena mataka vinaka ni siga nikua Turaga. Vinaka vakalevu na veisereki ki na nona bula ena mataka vinaka ni siga edai. Yalo ni talaidredre, vinaka vakalevu Turaga ni keimami na cavuraka laivi ena mataka ni siga edai. Yalo ni viavia levu, yalo ni vosa veisau, yalo ni sega ni vakarorogo, rusa ena yaca i Jisu ena mataka ni siga edai. Turaga, vinaka vakalevu ira na wekana, ira na nona itubutubu, era na vakila na veisereki ena mataka vinaka ni siga edai. Ni kemuni na cavuraka tani, vagalalataka laivi mai na nona bula na ivesu ni tauvimate ena mataka vinaka ni siga edai. Yalo ni guiguileca na noqu Kalou ena mataka ni siga edai. Se cava e lako curuma, se cava e vakavuna, yalo beka ni kana marijuana, na vosa minimini beka se na yalo mai eli, na vosa ni cudru beka se na vakatevoro, vakadraudrau beka se na caka meke vula. Au sa vakarota ena yaca i Jisu Turaga, kemuni na sogolatia kece na noqu Kalou. Keimami sa kaciva nomuni buka waqa, vakama me dravusa, rusa laivi kece ena kaukauwa mana ni yacamuni Jisu. Ciqomi na bula, veisereki, rokovi kina na yacamuni Jisu na iVakabula. Emeni. Vinaka, dua tale, rua tale na text e tiko qo, dua tale qase Delana, e? Bula ni brother Ilesa. E vesuki voli ena mosi ni daku. Kei na kena ikarua na volai tiko ga mai na watiqu, e tauvimate ni suka. E rua na kerekere ya, ke rawa ni masulaki mada ena mataka nikua, e. Jiova sa masulaki vei kemuni na bula nei Iliesa ena mataka ni siga nikua. E mosi tiko na dakuna, masulaki vei kemuni na ka mai vakavuna tu na mosi ena mataka ni siga nikua. Na wawale, sa masulaki vei kemuni na sui, na nave, na ua, na veika mai vakavuna tu na mosi. Cavuraki laivi, viritaki laivi, drano buka waqa ena mataka ni siga nikua. Baleta kemuni kaya na nomuni vosa, kemuni lako mai me rawa na bula, rawa vakalevu sara ena mataka ni siga nikua. Sa masulaki vei kemuni na bula ni veiwatini ena mataka ni siga nikua. Dua na text e ciqomi ena mataka ni siga nikua. Tauvimate ni suka ena mataka ni siga nikua. Jiova, na mate ni suka, na vanua e dabe kina, na vanua e davo kina, na vanua e vakarorogo mai kina. Turaga, sa kaya na vuniwai sa sega ni rawa. Kemuni na vuniwai ni veivuniwai ena mataka ni siga nikua. Sega ni dua na ka e dredre vei kemuni ena mataka ni siga nikua. Kemuni rogoca na qaqa ni masu ena mataka ni siga nikua. Sa masulaki vei kemuni Turaga, cavuraki laivi na mate ni suka, viritaki laivi, drano buka waqa ena mataka ni siga nikua. Me na tukuni yalotaka ni kemuni vakabula, kemuni rawata na ka kece ga ena mataka ni siga nikua. Caba na masu e yacamuni Jisu na iVakabula. Emeni. Talatala qase Kuila, rua tale na text e rauti qo ena mataka ni siga vinaka nikua. E? Dua qo e tauvi mild stroke kei na asthma. Vakakina na bula nei Filomena. Wawa macala tiko ni nona interview baleta na nona cakacaka, e? Ke rawa ni masulaki mada ya vei kedatou na mataka nikua, e? Turaga, au sa masulaka na text e lako tiko mai na mataka ni siga edaidai, na vu ni cegu oca, na ka e tara tiko na nona bula ena mataka vinaka ni siga nikua. Turaga, nomuni vosa e kaya vei keimami, dou lako mai vei au kemudou vakadua sa oca, colata na icolacola bibi, au na vakacegui kemudou. Turaga, na vakacegu keimami sega ni solia rawa, ko ni solia taudua ga na neimami Kalou. Ni qai tara na uto, ni qai tara na yate, ni qai tara na davo i buco, ni qai tara na gacagaca kece e loma. Vinaka vakalevu na noqu Kalou, ena cavuraki tani ena mataka ni siga edai, na mate ni stroke, na ka e vesuka na nona bula, se yasana imawi, se yasana imatau, na vanua e laki tao tiko beka kina, se kolo tiko kina na dra, mai na nona mona me kauta sobu mai ki na isema ni ligana, ki na isema ni yavana. Ena mataka ni siga nikua Turaga, keimami kaciva na bula, keimami kaciva na veisereki. Ke sa tucake o Lasarusa, Turaga, kemuni na tatara ena mataka ni siga nidai. Se i vei na tiki i Viti e text tiko mai kina ena mataka ni siga nikua, Tamaqu, sa masulaki, cabori ki vei kemuni ena mataka vinaka ni siga nidai. Ni kemuni na veivakabulai na neimami Kalou. Tamaqu, masulaki tale ga vei kemuni na sasaga ni kere cakacaka, na application sa biu tiko, na noqu Kalou, sa masulaki vei kemuni. Turaga, ni kemuni na vakarautaka na dredre lako curumi. Ia Tamaqu, sega ni dredre vei kemuni e dua na ka. Kaya na nomuni agilosi vei Meri, Luke 1:17, ni sa sega ni dredre vua na Kalou e dua na ka. Kemuni na vakarautaka me sarava, me ra raica na tamata ni ka kecekece sa vakatau ki vei kemuni na neimami Kalou. Ni dina tiko kina, kaya nomuni tamata ko Taniela vei Nepukanesa, ni sa lewa na Kalou ena matanitu ni tamata. Ni kemuni na vakayaco ka, ni kemuni na vakaraitaka, kemuni na vakatakila ena mataka ni siga nidai. Rokovi, dokai kina na yacamuni, ena yacamuni Jisu na neimami Turaga. Emeni. Aleluya. Vei keda ga na sema tiko mai mataka ni siga nikua, veivakananumi tale, kevaka e dua na ka iko lako curuma tiko, dredre, na tavutu, na tao, au vakabauta keitou mai tiko yani qo na vatavata qo ni Mai Television me keitou veiqaravi vei keda ena siga edaidai. Kakua ni madua, kakua ni ko rere, iko rawa ni qiriqiri mai ena naba sa scroll tiko qori e ra, se text mai kina ena mataka nikua. Keitou tu vakarau. Baleta na Kalou eda qarava, o koya e sega vakadua ni se fail. E Rawa ni fail o vuniwai, rawa ni fail o vuanikau, rawa ni fail na tamata. Ia na Kalou kedatou qarava, na yacana o Jisu Karisito, o koya se bera vakadua ni fail ena mataka ni siga vinaka nikua, e. Talatala qase, tiko tale qo e dua na text me na masulaki vei kedatou na bula nei Jioji. E vuce tiko na nona iyaya vakatagane ka sa vakalesui mai valenibula. Kei na kena ikarua, na bula nei Sailosi. E vaqara cakacaka tiko kei na nona bula vakayalo. Ke rawa ni masulaki mada ya ena mataka ni siga vinaka nikua, e. Turaga, sa masulaki vei kemuni na bula nei Jioji ena mataka ni siga nikua, sa vakalesui mai valenibula. Era sa kaya na vuniwai, Turaga Jisu, na mate tauvi koya tiko, Turaga, na mate vakayago, Turaga, ena mataka ni siga nikua. Keimami sa masulaka, Turaga Jisu, ni kemuni na veivuniwai ni veivuniwai ena mataka ni siga nikua. Kemuni lewa, kemuni rawata na ka kece ga ena mataka ni siga nikua. Jiova na vanua e davo kina, Jiova na vanua e vakarorogo mai kina, Jiova e lako mai vei kemuni me toka e kila ni kemuni rawata na ka kece ga ena mataka ni siga nikua. Sa masulaki vei kemuni, Turaga, na yagona vakatagane ena mataka ni siga nikua. Sa sega ni rawata vuniwai ena mataka ni siga nikua. Io Jiova, koya e lako mai vei kemuni, baleta kemuni rawata na ka kece ga ena mataka ni siga nikua. Masulaki vei kemuni na mate tauvi koya tiko, cavuraki laivi, viritaki laivi, drano bukawaqa, ena kaukaua mana na yacamuni Jisu ena mataka ni siga nikua. Na mai ka vakavuna tu, Turaga, na mate ena mataka ni siga nikua. Vosa muri, vosa minimini, Turaga Jisu, na viviko, Turaga, cavuraki laivi, viritaki laivi, drano bukawaqa ena mataka ni siga nikua. Sa ciqomi na bula vinaka ena bula nei Jioji ena mataka ni siga nikua, na bula nei Sailosi ena mataka ni siga nikua. Vaqara cakacaka, bula vakayalo ena mataka ni siga nikua. Jiova, kemuni kaya na nomuni vosa, kemuni katuba vei ira e vakasaqara, Turaga Jisu, vakasaqaqara ena vuravura oqo ena mataka ni siga nikua. Sa masulaki vei kemuni, kemuni na dolava na mata ni katuba, Turaga Jisu, koya era sogota na tamata, sega ni dua se dolava vei koya ena mataka ni siga nikua. Masulaki vei kemuni, Turaga, kemuni na vakarautaka vakadua na cakacaka, ni qai vakaliuca vei koya me dau rerevaki kemuni vakalevu, Turaga. Baleta na bula e tu duadua ga vei kemuni ena mataka ni siga nikua. Me na qai tukuni yalotaka o Sailosi ni koya e rawata na nona cakacaka, e rawata na ka kece ga, baleta vuku i Jisu Karisito ena mataka ni siga nikua. Sa cobo na masu ena yacamuni Jisu na iVakabula. Emeni. Talatala qase, rua tale na text e tiko qo. Na bula ni brother Iosefo, me nanumi tiko na nona cakacaka kei na nona sasaga vakavuvale, kei na kena ikarua, nona vuli na luvequ kei na nona vaqara cakacaka tale ga. Ke rawa ni masulaki mada ya ena mataka ni siga vinaka nikua, e. Turaga, au sa cabora vei kemuni na bula ni Iosefa ena mataka ni siga edaidai. Nona matavuvale, nona cakacaka, nona gagadre, nona ituvatuva, na neimami Kalou. Keimami sa kauta mai ki vei kemuni ena mataka ni siga edaidai. De dua eso na katuba sa laki tukia e tasogo. Ia keimami sa kerea ki vei kemuni ena mataka ni siga edaidai, Turaga, na katuba tale na laki tukia, kemuni sa na dolava, na neimami Kalou. Me na vakatakilai kina ni kemuni na Kalou ko ni rawata na ka kece ga. Vuku ni nona veiqaravi, nona matavuvale, nona ituvatuva, sa masulaki vei kemuni. Nomuni veitokoni na neimami Kalou. Veivakaruguti ni Yalomuni na Yalo Tabu. Kei na nona veivakavukui na neimami Turaga. Ni qai cilava na mata ni yalona. Vakatakilaki vei koya. Sulaki vei koya na yalomatua kei na vakatulewa vinaka. Vakatulewa dodonu kei na vakatulewa vuku. Na neimami Kalou ena mataka ni siga edaidai. Me na rawa kina vakavinaka Turaga na itavi kei na gagadre. Na sasaga kei na cakacaka. Ena mataka vinaka ni siga nikua kei na nona vuvale. Vinaka vakalevu na vuli ena mataka ni siga edaidai. Text tiko mai ena mataka ni siga edaidai. Gadrevi tiko na vuli. Vinaka vakalevu Turaga na vuku, na yalomatua. I vei beka na vanua e gagadre tiko kina. Ena university na neimami Kalou. Sa cabori ki vei kemuni. Ena vuku ni cakacaka ena veisiga ni mataka. Ni kemuni na veivakarautaki na neimami Kalou. Na isau ni vuli, yaya ni vuli. Na isau ni curucuru ni vuli. Liga ni veiqaravi na neimami Kalou. Sa masulaki ena mataka ni siga edaidai. Ena vuku tale ga ni cakacaka. Ena ituvatuva sa koto na neimami Kalou. Ni na oti na vuli, vaqarai na cakacaka. Sa masulaki vei kemuni na neimami Turaga. Ni kemuni ko ni na vakarautaka na neimami Kalou. Ni sogosogo ko vuravura. Ena vuku ni COVID-19 pandemic. Ia Tamaqu. Kemuni sa vakadinadinataki kemuni oti. Loma ni 40 na yabaki. E tadola Turaga na veika taucoko vei ira nomuni tamata. Ena mataka ni siga edaidai. Ia keimami tagici kemuni ni kemuni se bera na veisau. Ni kemuni na vakayacora veigauna sa oti. Ni na vakayacora edaidai, ni na vakayacora tu ga na neimami Kalou. Vinaka vakalevu na veiciqomi. Vinaka vakalevu na rogo masu. Rokovi kina ena yacamuni Jisu na iVakabula. Emeni. Talatala Qase Delana, rua tale na text e tiko qo ena mataka ni siga vinaka nikua. Na bula ni brother Mikaele. Sega ni lako rawa tiko vakavinaka ka vaka e tauvi koya tiko na malumalumu. Kei na kena ikarua, noqu bula ni veisiko ki valenibula me nanumi tiko vua na Kalou, e. Dua beka na liga ni veiqaravi, dau veisiko tiko. Kerea beka o koya me nanumi tiko na nona bula ena mataka nikua, e. Rawa ni masulaki mada vei kedatou ena mataka nikua. Jiova, sa masulaki vei kemuni na bula nei Mikaele ena mataka ni siga nikua. Tauvi, e malumalumu tiko na yagona ena mataka ni siga nikua. Tauvimate tiko, Jiova. Na vanua e davo kina, na vanua e vakarorogo kina, Turaga, na ka mai vakavuna tu na malumalumu ni yagona, Turaga. Sa masulaki vei kemuni na yagona ena mataka ni siga nikua. Mai bure delana ki na qeteqete ni yavana, na sui, na nave, na ua, ni qai vakaukauwataka ena mataka ni siga nikua. Cavuraki laivi, Turaga Jisu, na veika mai vakavuna tu na malumalumu ni yago ena mataka ni siga nikua. Jiova, na bula nei Mikaele ena mataka ni siga nikua. Ni qai vakavulica e mata ni yalona, Turaga Jisu, ni bula tiko e dua na Kalou, koya e rawata na ka kece ga. Koya e vurevure ni bula, vurevure ni kaukauwa tale ga ena mataka ni siga nikua. Vinaka vakalevu, Turaga, ni na ciqomi na bula, na bula vinaka, bula kaukauwa, e yacamuni Jisu, ena mataka ni siga nikua. Masulaki vei kemuni na karua ni text ena mataka ni siga nikua. Bula ni veiqaravi, na bula ni veisiko e valenibula. Jiova, ni qai liutaki koya ena mataka ni siga nikua. Ni vakatavulica, Turaga, mata ni yalona, Turaga, ni bula tiko e dua na Kalou, koya e solia na kaukauwa ena mataka ni siga nikua. Nomuni Yalo Tabu liutaki koya ena mataka ni siga nikua. Jiova, ni qai vakatavulica vua, Turaga, me vakararavi vei kemuni, Turaga. Ni kemuni solia na kaukauwa, kaukauwa ni veivakabulai, kaukauwa ni veisiko, Turaga. Na kaukauwa kece ga, Turaga, e lako mai vei kemuni ena mataka ni siga nikua. Sa ciqomi, Turaga, na ka kece qo ena vukumuni, yacamuni Jisu na iVakabula. Emeni. Haleluya. Veitalatala qase Kuila, rua tale na text sa rauti qo ena mataka ni siga vinaka nikua. Na kena imatai, na bula nei brother Enrico. E tiko veibutakoci kei na watina, ka sa tiko ga na gone. Kena ikarua, bula nei Jovesa, nona kisi ni veilewai, ke rawa ni masulaki mada ena text e rua rauti tiko na mataka nikua, kerei na nona veitokoni kina na Kalou. Turaga, keimami sa cabora vei kemuni na bula nei brother Enrico ena mataka ni siga nidai. Vinaka vakalevu na bula ni kauwai vei ira na vuvale, na vanua sa laki tao tiko kina na neimami Kalou. Na tiko na noqu Turaga, loma ni nona matavuvale. Sega ni donu e matamuni na neimami Turaga. Bula ni veibutakoci na neimami Kalou. Sa vakarota, sa cudruva, tu saqata. Yalo ni dauyalewa, yalo ni garogaro ca, yalo ni daugagano, yalo ni veivakalolomataki, rusa laivi. Ena yaca i Jisu ena mataka vinaka ni siga nidai. Ni kemuni na veisereki, cakacaka mana. Ena mataka vinaka ni siga nidai, me kilai na sala. Ni ko i kemuni na sala, ni ko i kemuni na vu ni dina. Kemuni na vu ni bula, ena mataka ni siga, ni vosa ki na mata ni yalona, vakatakilai kemuni kei neimami Kalou ena mataka ni siga nidai, me na dolava na katuba, me na raica kina, Turaga, na sautu kei na saulagilagi, ena mataka vinaka ni siga nikua na Kalou, ni ko i kemuni taudua ga, sa vakatau tiko vei kemuni na lewa ena mataka ni siga nidai. Turaga, masulaki tale vei kemuni na bula nei brother Josefa ena mataka ni siga nidai. Vinaka vakalevu, Turaga, na kisi ni veilewai, lako curumi tiko na neimami Kalou. Keimami sega ni kila na cava e okati kina vakalawa. Keimami sega ni kila na ka e laki vesuki kina na noqu Turaga. Ia na gagadre sa tu ena mataka ni siga nidai. Yalo ni veivutuni me lesu mai ki vei kemuni. Vinaka vakalevu ni kemuni na qai solia ki vei koya, Turaga. Yalo ni veivutuni dina. Me na lesu tani mai na bula ivalavala ca. Nomuni vosa e kaya ko sa vakatusa na nona ivalavala ca. Yalo dina ka yalo dodonu. Me bokoca, vagalalataka, vakasavasavataka mai na veika kece sa sega ni dodonu. Turaga, yalo ni cavuikalawa ki vei kemuni. Yalo ni vakaikadinataka, Turaga. Me toso mai, vakadinadinataki kemuni. Biuta tani na bula ivalavala ca. Ka laki okati kina beka vakalawa, se laki coriti kina na liga ni lawa. Sa mai tao vesuki tu kina ena mataka ni siga nidai. Sa kerei tiko na veisereki, sa kerei tiko na nomuni favor, sa kerei tiko na katuba e tadola. Ni qai vakarautaka na sala, ni ko i kemuni na sala. Ni qai vakatakila na dina, ni ko i kemuni na dina. E dua beka na ka e beitaki kina vakailasu. Ni qai vakatakila na dina, neimami Kalou. Because you are the truth and you stand alone, oh Lord. You do not need any witness because you are the real truth. Sa masulaki ena mataka ni siga nidai. Ni na qai veisotavi na noqu Kalou. Se na tiki ni siga cava e bukutaki na mataveilewai. Se na turaga ni lewa cava ena rogoca na nona kisi. O ratou na tabana ni veibeitaki na noqu Kalou. Vinaka vakalevu na ligamuni, Turaga. Ena vakayaco ka ena mataka ni siga nidai. Rokovi kina na yacamuni Jisu na iVakabula. Emeni. Rua tale na text e tiko, talatala qase Delana. Kena imatai na bula nei Toni. E mosi tiko na ketena, dakuna, kei na yavana e vuce tiko. Kei na kena ikarua na bula nei Ana, nona vakavakarau tiko na cakacaka vakaovisa, e. Kerekere ni masulaki mada ya ena mataka ni siga vinaka nikua. Jiova, sa masulaki vei kemuni na bula nei Toni ena mataka ni siga nikua. Mosi tiko na ketena, vuce tiko na yavana, na dakuna, Turaga. Momosi ni yago ena mataka ni siga nikua. Jiova, na veika mai vakavuna tu na mosi ni kete, na mosi ni daku, na vuce ni yava ena mataka ni siga nikua. Jiova, sa masulaki vei kemuni na bula nei Toni mai na buradelana ki na qeteqete ni yavana. Jiova, cavuraki laivi, Turaga, na veimate vuce ena mataka ni siga nikua, na veimate dau veitautovi. Cavuraki laivi ena kaukauwa mana ni yacamuni Jisu, me viritaki laivi drano bukawaqa ena mataka ni siga nikua. Jiova, na vanua e davo kina o Toni ena mataka ni siga nikua, me na vakila, Turaga Jisu, ni kemuni rawata na ka kece ga ena mataka ni siga nikua. Keimami sa ciqomi na bula vinaka ena bula nei Toni ena mataka ni siga nikua. Masulaki vei kemuni na bula nei Ana ena mataka ni siga nikua. Vaqara cakacaka na vula ovisa ena mataka ni siga nikua. Jiova, au sa masulaka vei kemuni, Turaga Jisu, katuba tasogo kemuni na dolava ena mataka ni siga nikua. Veika dredre kemuni na vakarawarawataka ena mataka ni siga nikua. Jiova, sa masulaki vei kemuni na vanua mai biu kina na application, na kena vet-taki, na kena endorse, na kena approve-taki ena mataka ni siga nikua. Jiova, me na kila o Ana na mataka ni siga nikua ni vakalou tiko e dua na Kalou, koya e lewa na ka kece ga, koya e lewa, koya e dolava na katuba kece ga ena mataka ni siga nikua. Vinaka vakalevu, ciqomi na cakacaka ena bula nei Ana ena mataka ni siga nikua. Keimami qai masu, sega ni yaca tani, yacamuni Jisu na iVakabula. Emeni. Talatala Qase Kuila, rua tale na text e tiko qo vei kedatou ena mataka ni siga nikua. Kena imatai, na bula nei brother Ioane mai Labasa. E waraka tiko na nona ilavo mai na welfare kei na kena soveataki na qele. Bera ya, tuturu mada na qiri qo. Ni sa bula vinaka. Ni sa bula vinaka. Io, ni sa bula vinaka. Ia, ni rawa ni vosa toka mai vale i cake. Io, da bera talatala. Mai. Au a qiri yani na noa baleta na nomu bula o Taumati. Mai. Ia au vakavinavinaka nikua sa mamada sara na noqu. Mai. Dua tale na ka ni gadreva me masulaki? Io, au vakavinavinaka ga vakalevu. Sa mamada nikua. Sa koya? Io, sa koya talatala. Vinaka vakalevu. Vinaka vakalevu, vakanuinui vinaka. Na. Rawa ni masulaki mada, e? Jiova, sa masulaki vei kemuni Turaga na bula ena mataka ni siga nikua. Turaga, na vanua e qiri tiko mai kina na Turaga ena mataka ni siga nikua. Jiova, sa bula vinaka o koya ena mataka ni siga nikua. Jiova, keimami vakalesuya vei kemuni na lagilagi, na vakavinavinaka me nomuni tiko ga ena mataka ni siga nikua. Vinaka vakalevu Turaga Jisu, ni o koya vakalesuya tale vei kemuni na vakavinavinaka. Baleta kemuni kauta mai na bula ki na nona bula na matavuvale ena mataka ni siga nikua. Vinaka vakalevu na vanua e dabe mai kina, na vanua e vakarorogo mai kina. E digitaka na gauna vinaka oqo Turaga Jisu, me vakalesuya vei kemuni na vakavinavinaka. Jiova, sa masulaki na nona matavuvale. Vinaka vakalevu Turaga na bula ni vakavinavinaka. Sa ciqomi Turaga Jisu na veika kece sara ko ni sa vakarautaka tu ki na nona matavuvale ena mataka ni siga nikua. Sa masu sega na yaca tani, yacamuni Jisu na iVakabula. Emeni. Talatala Qase Kuila, na vakaruataka tale na text ena mataka ni siga nikua, na bula nei brother Ioane mai Labasa. E waraka tiko na nona ilavo mai na welfare kei na kena soveataki na nona qele, kei na kena ikarua, na bula nei Ledua vata kei Vilisi mai Kadavu, na dredre vakavuvale rau lako curuma tiko, e. Ke rawa ni masulaki mada ena mataka ni siga nikua, e. Aleluya. Turaga, keimami sa cabora vei kemuni Turaga na text lako sara tiko mai Labasa. Vinaka vakalevu Turaga na bula nei Ioane ena mataka ni siga nidai. Veika lako curuma tiko na loma ni nona matavuvale. Na dredre beka sotavi tiko na noqu Kalou. Sa mai tao tiko na ivurevure ni lavo, lako tiko mai vua na welfare. Sa masulaki ena mataka ni siga nidai Tamaqu, ni kemuni na dolava na kena mata ni katuba, ni kemuni na vakarautaka na kena gaunisala. Ni ko i kemuni Turaga, ni ko ni na sotava na gagadre ena mataka ni siga nidai. Sa lala tu beka na kovate, lala tu beka na kato ni waililiwa, sa sega tiko beka na ka e vale, taki veiyaga tiko na ka e biu dela ni teveli. Io, sa masu na neimami Kalou Turaga, nomuni vosa. Kaya nomuni tamata ko Jeremaia, kalougata na tamata e vakararavi Jiova, nuitaki Jiova duadua ga. Ni na qai vakatakila ena mataka ni siga nidai Tamaqu na neimami Kalou, rawa ni lekaleka na welfare, rawa ni lekaleka na ka taucoko. Ia na neimami Kalou, ko i kemuni sa tudei. Ia ni dolava na katuba ni gagadre loma ni welfare na mataka ni siga nidai. Ni kemuni na vakayaco ka mo ni na tatara na neimami Kalou, me na drodro lesu tale yani liga ni veiqaravi, liga ni veivuke, na matanitu ki na loma ni vuvale ena mataka ni siga nidai Tamaqu. Dua na text lako sara tiko mai i Kadavu, na bula nei Vilisi vata kei Ledua, veika rau lako curuma tu na loma ni nodrau matavuvale, na bula dredre, na bula toqetoqea, levu beka na veiqati, na veicati, levu beka na sega ni yalovata, levu beka na yalo duidui, levu beka na yalo ni vakau nona, levu beka na yalo ni nuitaki koya ga vakataki koya. Au sa masu na neimami Kalou na mataka ni siga edai, ni ko i kemuni na semata vata na neimami Turaga, nomuni vosa na neimami Kalou ena mataka ni siga edai, se bera ni veisau, ena tudei ka tawamudu ena mataka nikua. Sa kacivi ena mataka ni siga edai yalo ni veilomani, yalo ni veitauriliga, yalo ni cakacaka vata, yalo ni duavata, yalo ni veimositi na neimami Kalou. Sa cudruvi, tusaqati na vosa minimini kei na vosa muri. Veiyalo beka eso saga me tawasea na vinaka na loma ni vuvale. Ena mataka ni siga edai, rusa laivi, cudruvi, vakarusai ena kaukauwa mana ni yacamuni Jisu. Turaga, keimami ciqoma na bula, na veisereki, sautu ki na vuvale mai Kadavu, vakatale kina na bula nei Ioane mai Labasa, rokovi kina na yacamuni Jisu na iVakabula. Emeni. Talatala Qase Delana, rua tale na text e rauti qo ena mataka ni siga vinaka nikua. Na kena imatai, bula nei Kini, na nona vakavakarau tiko, nona veilewai, kei na bula ni nona vuvale. Kei na kena ikarua, na bula nei Laisa mai Naganivatu, oqo ga e Naitasiri, e davo tiko ena vuku ni mosi ni sarasarena. Kerei ke rawa ni masulaki mada ya ena mataka ni siga nikua. Jiova, sa masulaki vei kemuni na bula nei Kini ena mataka ni siga nikua. Vakavakarau tiko na veilewai ena mataka ni siga nikua. Jiova, sa masulaki vei kemuni na nona bula. Jiova, na veika e lako curuma tiko ena gauna vinaka oqo. Jiova, e lako mai vei kemuni, baleta kemuni rawata na ka kece ga ena mataka ni siga nikua. Jiova, na vanua e tao kina na nona vakanananu. Jiova, ni qai biuta mata ni yalona, Turaga Jisu, ni kemuni na Turaga ni lewa ena vuravura oqo, ni kemuni lewa na ka kece ga ena vuravura oqo ena mataka ni siga nikua. Au sa masulaka, Turaga, na nona kisi ni veilewai. Turaga Jisu, kemuni na tutaka na dina, na savasava, na dodonu ena mataka ni siga nikua. Ni qai vukei koya, Turaga Jisu, na nona bula, Turaga, ni kisi ni veilewai ena mataka ni siga nikua. Sa masulaki vei kemuni na karua ni text ena mataka ni siga nikua. Na bula ni Laisa, mataka ni siga nikua, mai Naganivatu, Naitasiri. Davo tiko na idavodavo ni tauvimate ena mataka ni siga nikua. E mosi tiko na sereserena ena mataka ni siga nikua. Sa masulaki vei kemuni na idavodavo ni tauvimate mai Naganivatu, Naitasiri. Na bula ni Laisa mai na buradelana ki na qeteqete ni yavana. Cavuraki laivi, Turaga, Turaga Jisu, na mataka ni siga nikua. Na mosi ni sarisari, na veika mai vakavuna tu na mosi ni sarisari ena mataka ni siga nikua. Cavuraki laivi, viritaki laivi, drano bukawaqa ena mataka ni siga nikua. Turaga Jisu, ni qai ubi koya na nomuni dra savasava. Ubi koya, Turaga, mai na delana ki na qeteqete ni yavana ena mataka ni siga nikua. Keitou sa ciqoma na bula vinaka, na bula sautu, na bula nei Laisa ena mataka ni siga nikua. Me na tukuni yalotaka ko koya ni kemuni vakabulai koya ena mataka ni siga nikua. Sa cabo na masu e yacamuni Jisu na iVakabula. Emeni. Talatala Qase Kuila, ena mataka ni siga vinaka nikua. Rawa ni masulaki mada ga mataka ni siga nidai, o ira kece ra sema tiko beka mai ena mataka ni siga nikua, sotavi tiko na dredre ni bula ni matavuvale. E yavavala tiko beka na bula ni matavuvale ena mataka ni siga nikua. Kei na kena ikarua, so beka na veimatavuvale sa tekivu mera vakila na side effect ni pandemic eda lako curuma tiko, dredre beka vakailavo ena mataka ni siga nikua. Kerea ni masulaki mada na nodra bula ena mataka ni siga vinaka nikua. Turaga, au sa masulaki vei kemuni na vuvale kecekece ena neimami vanua ko Viti, vakatalega kina, Turaga, ira na tu na veiyasai vuravura, lako curumi tu na dredre ena neimami Kalou ena mataka ni siga nidai. Vinaka vakalevu, Turaga, ni ko i kemuni, sega ni dredre vei kemuni e dua na ka. Bula vakaveiwatini, veita vata kei na veika rau lako curuma tiko na neimami Kalou, sa masulaki vei kemuni. Tiko beka na duidui vakaveiwatini na neimami Turaga, sa masulaki, cabori vei kemuni ena mataka ni siga nidai. Vakatalega kina vei ira na gone na noqu Kalou, sega ni vakarorogo, na talaidredre, vakau nona, vakatulewa ga vakataki koya, sa sega ni rogoca na vosa mai vale. Au sa masu na neimami Kalou na mataka ni siga nidai, vei ira lako curuma tiko na dredre e loma ni vuvale, sa masulaki vei kemuni. Veiyalo cala eso na neimami Kalou, sa laki vesuka tu na veivuvale eso, Turaga. Mataka ni siga nidai sa masulaki, sa tataunaki, sa cabori ki vei kemuni. Ni ko i kemuni na solia na vakacegu, vakacegu e sega ni solia rawa ko vuravura ena bula nei ta vata kei na, me drodrovi iratou na gone, me ra vakila na iregu ni loloma, me ra vakila na ka dina sa drodro mai vei kemuni, me ra vakila na neimami Kalou ni tiko ena yalomuni na Yalo Tabu, sa veireguci ena loloma, sa veisemati ena loloma, sa vakilai ena loloma. Ena mataka vinaka ni siga nidai, me na maucokona, me na sautu, me vinaka kina, Turaga, na bula mai vale. Ena mataka vinaka ni siga nidai, Tamaqu, vinaka vakalevu ira tale beka ga na wekai keimami era mai lako curuma na dredre ena vuku ni pandemic keimami mai lako curuma, neimami Kalou. Sa cegu mai na nodra cakacaka, sa musu beka na yaua, sa takiveiyaga na ka e kau mai vale, sa lailai beka na ilavo. Vinaka vakalevu na neimami Kalou ni kemuni na veisotavi. Eso beka na vuvale sa mai kavoro. koro. So beka na veiwatini era sa veitalatala. So beka na gone era sa veitokiyaki. Ia keimami sa kaciva ena mataka ni siga nidai, Tamaqu, ni bula e tiko vei kemuni. Ni sega tale ni dua na vanua rawa ni kena rai kina. Keimami sa rai ga vei kemuni neimami Kalou, ni na vakacokotaka na loma ni matavuvale, vakataudeitaka na bula yavavala, ni qai semata vou tale ena mataka ni siga nidai, me na vakadinadinataki tu ga kina na nomuni vosa ena mataka ni siga nikua, na neimami Kalou. Turaga, sa ciqomi na bula sautu ena loma ni vuvale, sa ciqomi na veivakacokotaki mai vei kemuni, sa ciqomi na sautu kei na tiko marau, sa ciqomi na tiko veilomani, vakarokorokotaki kina na yacamuni, ena yacamuni Jisu na neimami Turaga, neimami iVakabula. Emeni. Praise the Lord. Vei keda ga na sema tiko mai na mataka ni siga nikua, na vuku ni program oqo, na Miracles Do Happen, kerei na veivosoti me vaka ni dua tiko ga na aua keitou na veiqaravi tiko yani kina, kerei na veivosoti ni sa mai toboki keda koso ko gauna ena mataka ni siga vinaka edaidai. Sa vakavinavinakataki vakalevu vei keda kece sara da sema tiko mai ena mataka nikua, da sarasara tiko mai na television, vaka kina vei keda da sarasara tiko mai na Facebook ni Mai TV. Au sa taura tale ga na gauna oqo ena vuku ni vatavata ni veiqaravi na siga levu nikua. Meu vakavinavinakataka vakalevu sara na nomuni bula. Vinaka vakalevu na nomuni sema tiko mai. Sa neitou masu ena mataka nikua vei keda kece eda qiriqiri mai, vei keda kece eda text mai. Ke sega mada ga ni ciqomi nomu qiri, se sega ni wiliki yani nomu text, ni ko vakabauta na Kalou, na Kalou oqo rawa ni vakayaco ka na vanua iko dabe tiko kina. Me vaka dina na nona vosa, Iperiu 11:6, ko sa torova na Kalou, me vakabauta ni sa bula ko koya, sa dau saumi ira era sa vakasaqarai koya. Sa vagolei tale ga na vakavinavinaka. Vakavinavinakataki tale vakalevu na marama na CEO ni Mai Television, Mrs Rachel Vulaono. Vaka kina na turaga na director, Mr Stanley Simpson. Vaka kina na qase levu ni New Methodist Christian Fellowship, na italatala qase Atunaisa Vosayaco Vulaono. Ena kena biu vata tiko e dua na vatavata oqo, qai mai vakatokai tiko na Miracles Do Happen. E vakatara duadua ga na Kalou meda qaravi kina o keda na lewe ni vanua e Viti, vaka kina na veiyasai vuravura, meda vakananumi tiko kina. Ke sa tao kece na katuba, ke sa sega kece ni rawa, e dua na katuba 24/7, e sega vakadua ni nona isau ni taro na sega. Sa i koya na Gone Turaga o Jisu Karisito ena mataka nikua. Sa vakavinavinakataki vakalevu na veiliutaki ena kena biu vata na vatavata oqo, na kena nanumi me mai qaravi tiko o keda na lewe ni vanua ena mataka ni siga nikua. Vakatalega kina vei kemudou na crew dou veiqaravi tiko ena Mai Television. Au taura tale ga na gauna oqo na vukui keitou na mai veiqaravi nikua, na vakavinavinaka levu. Vinaka vakalevu sara na yalovinaka, vinaka vakalevu na vosota ena kena qaravi tiko na itavi ena veisiga. Sa salavata tale ga na veisureti siga ni mataka, otioti ni siga, ena mai qaravi tale kina na porokaramu ni Miracles Do Happen. Au sa kerekere vakamamasu, kua ni da calata, 11 tale ki na 12, ena qaravi tale kina na veiqaravi oqo, na Miracles Do Happen, mai na 11 ki na 12. Me yacova na gauna, noda gauna ka tarava na siga ni mataka, sa neitou masu ni na bless-taki keda tiko na Turaga ena mataka ni siga vinaka edaidai. Noda vinaka e tiko ga vua na Kalou ni siga vinaka nikua. Baleta ko Jisu na iwali ni leqa kece ga. Nomu itavi na vakabauta, nona itavi na Kalou na cakacaka mana. Whatever problem, financial problem, or maybe sickness of any kind, because miracle do happen.